somalla di parngoluatta di Portivion sai hata partudiro hata singoton manakata siulahonon niakka na ubigisa ido mabain na jolo sai hata pasupasudo hata partudi hata partaringan sias tahala na tua-tua nanaing marujungolu tuakka yanakonna alai di partitiata na partidion nunga jojot dana pala hata pasu-pasu be parujung ini akka pakatayon alai nunga jojot gabe hata haci niroha dohot hata mamurai hamuna kadong asaha porseaon di nanaing manaik Tuhan Yesus na jolo tuban wagitjang hata parturi hata parsirangan na pinasaha ni Tuhan Yesus tua kasijana ima hata pasu-pasu namado aidama say na dong anak kudo hamuganu pari rasi rasaro ajal lihas yang anon say na dong anak kudo hamuganu pari rasi rasaro ajal lihas yang anon heado na yung marujungolu sahala na tua-tua nunga marpungu sudiaka yanakonna moki-hoki jadi disukun anak siakangama na tua-tua na sidai didoksongonon papa aharo hatap tuhami ninna jadi ala jami tadi permingguan donuaing sasitonga kasar rohatani na tua-tuai alai hata halus naima hudok dak kata pasu-pasu di pasaha matai hata pertandingan hata pangujungi di ngoluna pakaian akon ujungnya dari susar merbadai jala marserat akayana konai na paduahon hearo nang marujungolu sahala ina na tua-tua jadi ina taon taga dihaposona para hari Kamis na burjudo ibana jadi au nasala na hudohi jadi dinanaing marujungolu ina tada tua-tuaon borhak maparare Kamis ni huriai lau mamerek tu rumah sakit jadi dinanaing mulai macara Roma pengurus ni punganon basukum majona buri ati adong di ngotibana akai dinana juru asai tai dehonina jadi ro sahala inana conok tu amar sahiti atena buru ati adong dipangido roham na naiksid dehonon namit nina sehari dua hari tuh hari disukut dan ya dusi alaina paupaton pitor marai de namar sakiti mula madamang bulada anggo senjata nina ujung agabe mekel nasida saluhuna mekel sudina di rumah sakit hamuna kadongan hata pertandingan ni Tuhan Yesus tua kasisian dak kata haci niroha jaladak kata si parekelon alai betul-betul hata pasu-pasu napa posor rohani kasisian jala mangalian gugu tunasida hamu kadongan hata pasu-pasu na pinasahan ni Tuhan Yesus tua kasisian nai lausido hata pasu-pasu itu hata natuhita saluhuna karlovina rak marpungu di minggu tasadario Tuhan Yesus madok say na dong anakku do hamuganu pari rasi rasa roa jalli hasyanganon say na dong anakku do hamuna marlapatan 100% dijamin Tuhan Yesus keselamatan doho masa depannya kasisian.